ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ ጀነራል ፊዚክስ ፎር ፍሬሽማን ቻፕተር 3 ፍሉድ ሜካኒክስ የሚለው ቻፕተር ሲሆን በዚህ ቪዲዮ የዚህን ቻፕተር ሁለተኛና መጨረሻ ክፍል ይዤላችሁ ቀርብ ያለው ማለት ነው። በዋናነት ቦያንት ፎርስ ኤንድ አርቺሜድስ ፕሪንሲፕል የሚልና በርኖሊስ ኢኩዌሽን የሚሉ ቶፒኮች አሉ ማለት ነው። በእነዚህ ቶፒኮች ዙሪያ ነው የምንወያየው ማለት ነው። በባለፈው ክላስ እንግዲህ ካየናቸው ቶፒኮች መካከል ፍሉድ ሜካኒክስ ምን እንደሆነ ዲፋይን አድርገናል። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ፕሮፐርቲ ኦፍ በልክ ማተር የሚለው ጋር ለምሳሌ ስለ ኢላስቲክ ማቴሪያል፣ ስለ ኢላስቲክ ዲፎርሜሽን፣ ፕላስቲክ ማቴሪያል ምን እንደሆኑ ስናይ ነበረ ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ቴንሳይል ስትረስ እና ስትሬን፣ ሽር ስትረስ ኤንድ ስትሬን ምንድነው የሚሉ ነገሮችንም አይተናል። እንዲሁም ስለ ቮሊዩም ስትረስ ኤንድ ስትሬን ሜን የሚባሉ ፖይንቶችን ስንዳስስ ነበረ ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ኢላስቲሲቲ ሞጁል ምን ማለት እንደሆነ አይተናል ማለት ነው። በኢላስቲሲቲ ሞጁል ውስጥ ደግሞ እዚህ ጋር ያንገስ ሞጁለስ ምንድነው፣ ሽር ሞጁለስ ምንድነው፣ በልክ ሞጁለስ ምንድነው የሚሉ ነገሮችን ስንዳስስና ስንወያይ ነበረ ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ያየነው ሌላኛው ቶፒክ ደንሲቲ ኤንድ ፕሬሸር ኢን ስታቲክ ፍሉድ። ኦኬ ደንሲቲ ኤንድ ፕሬሸር ኢን ስታቲክ ፍሉድ ምን እንደሆነ ስናይ ነበረ። ደንሲቲ ምንድነው ዲፋይን ስናደርግ ነበረ። ስፔሲፊክ ግራቪቲስ ምንድነው የሚለውን ኢን ዲቴል ስናይ ነበር ማለት ነው። ኦኬ ከዛ በተጨማሪ ደግሞ አትሞስፌሪክ ፕሬሸር አለን፣ ጌጅ ፕሬሸር እንዴት ነው ካልኩሌት የምናደርግ፣ ለምሳሌ አብሶሉት ፕሬሸር ከጌጅ ፕሬሸር ጋር እንዲሁም ከአትሞስፌሪክ ፕሬሸር ጋር ያለው ሪሌሽን እንዴት ነበር ካልኩሌሽኑ የሚሉ ነገሮችን በማየት የተለያዩ ኤግዛምፕሎችን ስንሰራ ነበር ማለት ነው በባለፈው ክላሳችን። በዛሬው ክላስ ደግሞ የምናየው እንግዲህ ቦያንት ፎርስ ኤንድ አርቺሜድስ ፕሪንሲፕል እንዲሁም በርኖሊስ ኢኩዌሽን የሚል ነው የሚሆነው ማለት ነው። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ እንግዲህ ላይክ እና ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ፣ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ ወደ እናንተ እንዲደርሱ የዶል ምልክቱን መጫናችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ዕለቱ ክላስ አልፋለሁ። አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ ተመኘሁላችሁ። ስለዚህ የመጀመሪያው ፕሪንሲፕል እንግዲህ ፓስካልስ ፕሪንሲፕል ምንድን ነው? ፓስካል ፕሪንሲፕል እንግዲህ ቬሪ ኢምፖርታንት የሚባል ፕሪንሲፕል በተለይ ፍሉድ ሜካኒክስ ላይ እጅግ በጣም ኢምፖርታንት የሚባል principle ነው። So which stated that pressure applied to a confined fluid in a container is transmitted equally to all region of the fluid and to the wall of the container. አሁን የሆነ ፕሬሸር በሆነ ኮንቴነር ዋን ዳይሬክሽን ላይ አፕላይ ቢደረግ ያ ፕሬሸር ኢኳሊ ወደ ሁሉም ሪጅን ኦፍ ዳት ኮንቴነር ምን ይሆናል? ትራንስሚት ይሆናል። ኢኳሊ ነው ትራንስሚት የሚሆነው። ለምሳሌ በሆነ ሪጅን ላይ በሆነ ኮንቴነር የሆነ ሪጅን ላይ 5 ኪሎ ፓስካል ያክል ፕሬሸር አፕላይ ቢደረግ ያቺ 5 ኪሎ ፓስካል ፕሬሸር በሁሉም ሪጅን ኦፍ ዳት ኮንቴነር ምን ትሆናለች? ትራንስሚት ትሆናለች ማለት ነው። እሱን ነው የሚለን እንግዲህ ፓስካልስ ፕሪንሲፕል። ስለዚህ እንዴት ነው አስፈላጊነቱ፣ አፕሊኬሽን ኤሪያው ምንድነው፣ እንዴት ነው ሊጠቅም የቻለው የሚለውን ነገር እናያለን። ለምሳሌ እዚህ ጋር an important application of Pascal's principle is hydraulic press ይለናል። ሃይድሮሊክ ፕሬስ ማለት እንግዲህ በፓስካልስ ፕሪንሲፕል አማካኝነት የሚሰራ እጅግ በጣም ኢምፖርታንት የሚባል የፓስካልስ ፕሪንሲፕል አፕሊኬሽን ኤሪያ ነው። ለምሳሌ የሆነን መኪና በትንሽዬ ፎርስ ተጭነን ወደ ላይ ለማንሳት ከፈለግ ይህን ፕሪንሲፕል እንጠቀማለን። ያ ማለት ትንሽዬ ፎርስ በትንሽዬ ኤሪያ ዜን ሌላ ቦታ ላይ ደግሞ ትልቅ ፎርስ በትልቅ ኤሪያ። ስለዚህ ፕሬሸሩ ምን ይሆናል? ኢኳል ይሆናል ማለት ነው። እንዲቴል እናየዋለን። ለምሳሌ a downward force F1 applied to a small piston of area 1 causes a pressure of P1 which is equal to F1 over A1. ያ ማለት እንግዲህ ፕሬሸር 1 ማለት ፎርስ 1 over area 1 ነው። ኦኬ the pressure is transmitted throughout the fluid and reaches to the large piston of area A2 without any change. አሁን እንግዲህ ይቺ አፕላይ የተደረገች ፕሬሸር ወደ ሌሎች የኮንቴነሩ ክፍል ሌትሳይዝ ለምሳሌ ፒስተን ነው ብንለው ወደ ሌላው የፒስተን ክፍል ወይም ወደ ትልቁ ፒስተን ክፍል ትተላለፋለች። ራሷ P1 ማለት ነች። ትራንስሚት ስትደረግ ወዴት ነው የምትሄደው? ለምሳሌ ወደ ሌላ ክፍል ስንል ኤሪያቱ ወደ ሌላ ኤሪያ ሄደች ማለት ነው። ስለዚህ ሌላ ፎርስ ያስፈልጋል። ፕሬሸሩ ግን P1 ከP2 ጋር እኩል ነው። እናየዋለን እንዴት እንደሆነ። ለምሳሌ ይሄንን ሃይድሮሊክ ፕረስ ማለት ይሄ ነው እንግዲህ ሃይድሮሊክ ፕረስ
መኪናን ለምሳሌ ለማንሳት የምንጠቀምበት ነው ሊፍት ለማድረግ አሁን a small force F1 on the left produce much larger force F2 on the right አሁን እዚህ ላይ አፕላይ ያደረግና ትንሽዬ ፎርስ እዚህ ጋር እጅግ በጣም ትልቅ የሚባል መኪናን ያክል ነገር ሽቅብ ሊያነሳ የሚችል ፎርስ ፕሮዲዩስ እናደርጋለን ማለት ነው አይታችኋል እዚህ ላይ ፎርስ 1 አለ ኤሪያ 1 አለ እዚህ ጋር ፎርስ 2 አለ ኤሪያ 2 አለ ስለዚህ እዚህ ላይ አፕላይ የተደረገችው ፕሬሸር ኢኳሊ ወዴት ትሄዳለች ወዴት ትራንስሚት ታደርጋለች ወደዚህ ትራንስሚት ታደርግና ይሄን መኪና ሊያነሳ የሚችል ፎርስ ፕሮዲዩስ ታደርጋለች ማለት ነው ይሄ ነው ፓስካልስ ፕሪንሲፕል ማለት as the fluid move it pushes the large piston with F2 and exerts a pressure of P2 which is equal to F2 over A2 according to Pascal's principle thus two pressures are equal implying F1 over A1 which is equal to F2 A2 or simply pressure 1 which is equal to pressure 2 pressure applied on this piston which is equal with the pressure applied on the large piston ማለት ነው እንግዲህ ፓስካልስ ፕሪንሲፕል ማለት ለምሳሌ a small piston of hydraulic lift has an area of 0.2 meter square small piston look a car weighing 1 times 10 the power of 4 newton sits on the rack mounted on the large piston the large piston has an area of 0.90 meter square how large force must be applied to the small piston to support the car look የተሰጠን ጊቨናችን ምንድነው area 1 which is equal to 0.2 meter square ተሰጥቶናል area 2 ደግሞ 0.9 meter square ተሰጥቶናል f2 ደግሞ 1 times 10 the power of 4 newton ተሰጥቶናል የማይታወቀው ማን ነው ፎርስ 1 ነው ምን ያክል ፎርስ ነው አፕላይ ያደረግን ይሄን ያክል ኦልሞስት ስንት ማለት መሰላችሁ ይሄን እስቲ በ10 ሺህ አብዙት በ10 ሺህ ሲባዛ ኦልሞስት 12000 አካባቢ 12000 አካባቢ ኒውተን የሚመዝንን መኪና ነው ማንሳት የቻልነው ማለት ነው ኦልሞስት 12000 ኒውተን ለ10 ሲካፈል 1200 ኪሎ ግራም ያክል ሊመዝን የሚችል መኪና በምን ያክል ፎርስ ነው ያነሳ ነው So, apply Pascal's principle. F1 over A1 which is equal to F2 A2. Which implies that F1 means F2 times A1 over A2. Then substitute the given value. 1 times 10 to the power of 4 Newton times 0.9 over 0.2 which is 2.7 times 10 raised to 3 Newton. Okay? ስለዚህ ስንት ማለት ነው ባጭሩ ይሄ 2700 ማለት ነው 2700 ያክል ኒውተን ምንን ለማንሳት 12000 ኒውተንን ለማንሳት እንግዲህ ምን ያህል እጥፍ ነው 2700 የ12000 ኦልሞስት 5 እጥፍ አካባቢ ማለት ነው አይታችኋል በዚህ ትንሽ ፎርስ ያንን 6 ወይም 5 እጥፍ ሊሆን የሚችል ዌይትን ማንሳት መቻል አስቡት እንግዲህ ስለዚህ ሃይድሮሊክ ፕሬስ እጅግ በጣም ኢምፖርታንት የሚባል የፓስካልስ ፕሪንሲፕል አፕሊኬሽን ኤሪያ ነው ማለት ነው በአጠቃላይ ግን ፓስካልስ ፕሪንሲፕል በጣም ጠቃሚ የሚባል የፊዚክስ ጥቅም ነው ማለት ነው በዋናነት ኦኬ ሌላኛው ደግሞ አርቺሜዲስ ፕሪንሲፕል ምን ይላል አርቺሜዲስ ፕሪንሲፕል any object which is partially or totally submerged in a fluid or in a liquid has a buoyant force acting on it which pushes the object up አሁን እዚህ ላይ እንግዲህ buoyant force ምንድነው የሚለውን ነገርም ማወቅ መቻል አለብን ማለት ነው ግረ መንገዳችን buoyant force ማለት እንግዲህ የሆነ ኦብጀክት most of the time ውሃ ላይ ማለት ነው ውሃ ላይ ሲቀመጥ ወደ ውስጥ ሰመርጅ እንዳያረግ ወደ ላይ የሚገፋ ፎርስ አለ ያ ፎርስ ምን ይባላል buoyant force እንለዋለን that is why a rock appears to weight less than it is submerged in a liquid or why it is very difficult to push a beach boat under water look አሁን እዚህ ላይ የሆነ ድንጋይ ውሃ ውስጥ ገብቶ ብንመዝነውና የሆነ ድንጋይ ከውሃ ውጭ ብንመዝነው አይገናኝም ውሃ ውስጥ ሲሆን ሚዛኑ በጣም ነው ትንሽ የሚሆነው ክብደቱ ማለት ነው So the famous Greek mathematician Archimedes
እንደውም አርቺሜዲስ ፋዘር ኦፍ ማትማቲክስ የሚባለው ይመስለኛል። ያ እንደዛ ነው። the father of mathematics simply. So Archimedes developed a principle which describes this around 250 BC. እንግዲህ በ250 ቢፎር ክራይስት ኢየሱስ ክርስቶስ ከመወለዱ 250 ዓመት በፊት ነው ወይም ከክርስቶስ ልደት በፊት ነው ይህን ነገር እንትን ያለው ማለት ነው አፕላይ ያደረገው ወይም ይህን ፕሪንሲፕል ያረቀቀው ማለት ነው። እንግዲህ በዛ ዘመን ጀምሮ ነው ፊዚክስ ሲጠና የነበረ። ዛሬ ላይ ፊዚክስ እዚህ ደረጃ እንዲደርስ ያደረጉት እንግዲህ በዚህ ዘመን የተሳተፉ በጣም ታላላቅ የሚባሉ ፊዚስቶችና ማትማቲሽያኖች ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ በ250 BC Archimedes principle can be stated as any body completely or partially submerged in a fluid is buoyed up by a force equal to the weight of the fluid displaced by the body ይለናል። so በዚህ ዘመን ነው እንግዲህ የሚያረቀቀው ምንድነው የሚል ፕሪንሲፕሉ የሆነ ኦብጀክት ወይም የሆነ በዲ ኦኬ ሆነ ፍሉድ ላይ ኮምፕሊትሊ ወይም ፓርሻሊ ይግባ ወይም ይስመጥ እንበል። ያ የሰመጠው ኦብጀክት እና ዲስፕሌስ የተደረገው ፍሉድ ዌቱ እኩል ነው ማለት ነው። ለምሳሌ ፍሉዱን ላይክ ሁላችንም የምናውቀው ዋተር አለ። ለምሳሌ ዋተር ላይ ለምሳሌ የሆነ ድንጋይ ብናስገባ የገባው ድንጋይ እና ዲስፕሌስ የተደረገው ውሃ እኩል ዌት አላቸው ማለት ነው። ይህ አርቺሜድስ ፕሪንሲፕል ይባላል። ያ ማለት ፎርስ ኦፍ ቦያንት which is equals to weight of the fluid ማለት ነው። weight of the fluid የትኛው ፍሉድ ሪሙቭ የተደረገው ያ ማለት ድንጋይ ሲገባበት ውሃው ይደፋል። ለምሳሌ የሞላ ኮንቴነር ቢሆን ድንጋይ ስናስገባበት በድጋው ፈንታ ውሃው ይፈሳል። ስለዚህ የፈሰሰው ውሃ ዌቱ ሲመዘን ከምኑ ጋር ከገባው ድንጋይ ዌት ጋር እኩል ነው። ያ ማለት rho of the fluid or density of the fluid times v displaced times gravity. v ምንድነው? volume of the displaced fluid times the gravity of the fluid ማለት volume of the displaced fluid times gravity አድርገን እንሰራለን። ሲምፕሊ rho vg ብለን መስራት እንችላለን ማለት ነው። where F buoyant is the magnitude of the buoyant force and W fluid is the weight of the displaced fluid. The reason for this is that the pressure of the fluid is dependent on the depth of the fluid. So the pressure at the top of an object is less than the pressure of the bottom of the object with a created net force. አሁን እዚህ ላይ እግረ መንገዳችሁ ልታውቁት የሚገባ የሆነ ኮንቴነር ቢኖር ፕሬሸሩ ከፍተኛ የሚሆነው ቦተም ላይ ያ ማለት ዲፕዝ ኢንክሪዝ ሲያደርግ ፕሬሸር ኢንክሪዝ ያደርጋል ይለናል። ለማንኛውም የአርቺሜድስ ፕሪንሲፕል ከቦያንስ ጋር የተገናኘ ነው ማለት ነው። ቦያንስ ማለት እንበልና የሆነ ኮንቴነር አጠገባችሁ ይኖር በዛ በኮንቴነር ለምሳሌ ጆክ ነገር ሊሆን ይችላል ኦር ብርጭቆ ሊሆን ይችላል የሞላ ውሃ ይኖር እዛ ሞላ ውሃ ላይ የሆነ ጠጠር ነገር ወይም የሆነ ኦብጀክት አስገቡ። የሆነ ኦብጀክት ስታስገቡ በገባው ኦብጀክት ልክ ውሃው ወይም ፍሉዱ ሪሙቭ ይደረጋል። ያ ሪሙቭ የተደረገው ውሃ ዌቱ ሲመዘን ከዛ ውሃው ውስጥ ከገባው ኦብጀክት ጋር ተመሳሳይ የሆነ ዌት አለው ነው የሚለው። ይሄ ነው አርቺሜድስ ፕሪንሲፕል የምንለው ማለት ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር እስቲ ኤግዛምፕል እንይ። A sample of an unknown material weighs 300 Newton in air and 200 Newton when submerged in an alcohol solution with a density of 0.7 times 10³ kilogram per meter cube. What is the density of the material? አይታችኋል። እንግዲህ የሆነ ያልታወቀ ማቴሪያል ነው ኤር ላይ ወይም ፍሉድ ውስጥ ሳይገባ ማለት ነው 300 ኒውተን ነበር ዌቱ ባጭሩ 30 ኪሎ ግራም አካባቢ የሚመዝን እንደማለት ነው። ውሃ ውስጥ ከገባ በኋላ ደግሞ 200 ኒውተን ያ ማለት 100 ኒውተን ቀነሰ ማለት ነው። ሶሉሽኑ ማለት ውሃ ውስጥ ተገባ ሳይሆን አልኮል ሶሉሽን ውስጥ ተገባ ማለት ነው። ምክንያቱም ሶሉሽናችን የተሰጠን ፍሉድ ምንድነው አልኮል ሶሉሽን ነው ተብለናል። ስለዚህ ዴንሲቲው ስንት ነው ተብለናል? with the density 0.7 times 10³ ኪሎግራም ነው እንግዲህ አልኮሉ ዴንሲቲ። ስለዚህ what is the density of the material or what is the density of the unknown material ያልታወቀው ማቴሪያል ዴንሲቲው ስንት ነው? weight in the air which is equal to 300 newton
weight in the alcohol which is equal to 200 Newton. Density of the alcohol 0.7 times 10 raised to 3. ይሄ ጊቭናችን ነው። unknown ደግሞ density of the material ነው። ወይም density of the unknown material ስንት ነው? So force of buoyancy which is equals to weight of the air minus weight of the alcohol. አሁን የአልኮሉን weight እና የኤሩን weight ሳይሆን ማቴሪያሉ አየር ላይ በነበረ ጊዜ የነበረው weight ሲቀነስ ማቴሪያሉ አልኮል ውስጥ ሲገባ የነበረው weight which is equal to buoyancy force ጋር እኩል ነው። ስለዚህ 300 ሲቀነስ 200 100 ኒውተን መጣ። Then the weight in the air over the buoyancy force which is equals to density of the object over density of the alcohol. ስለዚህ density of the object አይደል የሚፈለገው ክሮስ እናድርገው። density of the object is equal to density of the alcohol times weight in the air over force of buoyancy. then substitute ማድረግ የአልኮሉ ተሰጥቶናል እዚህ ጋር by the way እዚህ ላይ የተሰጠው given የአልኮሉ density እንደሆነ ማወቅ መቻል አለባችሁ እዚህ ጋር an alcohol solution with the density ስለሚል ስለዚህ የተሰጠው የአልኮሉ ነው። ከዛ በኋላ 300 ሲካፈል ለ100 እናረጋለን 3 ይሆናል ሲካፈል then 3 ሲባዛ በ0.7 which is 2.1 times 10 raised to 3 kg per meter cube ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ያናውን ኦብጀክት that unknown object has a density of 2.1 times 10 raised to 3 kg per meter cube ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ አድርገን እንሰራለን ማለት ነው። ይሄ ምን ይባላል? Archimedes principle ይባላል ማለት ነው። ሌላኛው ቶፒካችን ደግሞ moving fluids and Bernoulli's equation or fluid dynamics። አሁን እንግዲህ የሆነ fluid move ሲያደርግ ደግሞ ምን ይመስላል የሚለውን ነገር እናያለን ማለት ነው። Up to this point we have discussed fluid with which are statics። እንግዲህ fluid ምንም አይነት እንቅስቃሴ ሳይኖረው ነው እስካሁን ድረስ ስናወራ ነበር። አሁን ደግሞ እንቅስቃሴ ሲኖረው ወይም fluid dynamics ላይ by the way fluid mechanics በሁለት ነው የሚከፈለው fluid dynamics እና fluid statics ብለን እስካሁን ስንማማር የነበረው ስለ fluid statics ነበር። አሁን fluid dynamics ነው የምናወራው። that is they are not in motion ማለት static ላይ ናቸው ማለት ነው። fluid static ውስጥ ሲሆን ማለት ነው። we now turn our attention to a fluid in motion or hydrodynamic ይባላል hydrodynamics. there are many categories of fluid in motion categorized by whether the fluid flow in steady or not steady, compressible or incompressible, viscous or non-viscous. Okay? እነዚህ ነገሮች ኮንሲደር በማድረግ fluid motionን በተለያዩ ነገሮች መከፋፈል እንችላለን ማለት ነው። In steady flow, the velocity of the fluid particle at any point is constant. as it times goes by ያ ማለት steady ከሆነ flow velocity ምንድነው constant ነው ማለት ነው። different part of the fluid may be flowing at different rate but the fluid in one location is always flowing at the same rate አሁን ደግሞ ከሬቱ ጋር የተገናኘ ሲሆን okay an incompressible fluid is the flow of fluid which cannot be compressed. እንግዲህ compressed የማይደረግ fluid አለ compress የሚደረግም አለ fluid ሆኖ fluid ምንድነው ብለናል? anything that can be flow either liquid ሊሆን ይችላል or gas ሊሆን ይችላል። ስለዚህ gas ምን ይሆናል? compress መደረግ ይችላል gas ነገር ግን liquid compress ሊደረግ አይችልም። ለምሳሌ ዋተርን ብትወስዱ ዋተር compressed ሊደረግ አይችልም። ኤርን ብትወስዱ ግን ምን ይሆናል? compress ይደረጋል። but both air and water are considered as a fluid ናቸው ሁለቱ ግን አንዱ compress ይደረጋል ያኛው ደግሞ compress አይደረግም። most liquids are nearly incompressible liquids compress ሊደረጉ አይችሉም። በሌላ በኩል ደግሞ ስለ viscous እናወራ viscous fluid is one which does not flow easily like honey while non-viscous fluid is one which flow more easily like water አሁን viscosity ስንል ወይም viscous ስንል ከቅጥነት ጋር ነው ወይም የመዝለግለግ ከዝልግላጋማ ለምሳሌ
ማርንና ውሃን ነው ያወዳደረ ያለ ማር ምንድነው ቪስከስ ፍሉድ ነው በጣም ዝልግልግ ማለት በቀላሉ መፍሰስ አይችልም ለምሳሌ ግሪስን መውሰድ ትችላላችሁ ግሪስ አሁን ዝልግልግ ነው ውሃን ብትወስዱ ግን ነን ቪስከስ ነው ቀጭን ነው በጣም ቶሎ ነው የሚፈሰው ስለዚህ ቪስካሲቲ ስንል ከዛ ጋር ማገናኘት ትችላላችሁ ማለት ነው we will mostly be concerned with the steady flow of an incompressible non-viscous fluid okay ስለዚህ mostly concerned የምናደርገው ከምን ጋር ነው concerned with a steady flow of an incompressible non-viscous fluid ስለዚህ ምንድነው steady flow ነው compressible ነው እና non-viscous ስለሆነ ፍሉድ ነው ብዙ ጊዜ concern የምናደርገው ይለናል ማለት ነው if the flow is steady then the velocity of the fluid particle at any point is constant with time አሁን steady ከሆነ velocity ምንድነው ብለናል constant ነው at any point the various layer of the fluid slide smoothly past each other this is called a streamline or laminar flow እንላለን laminar flow ሁለት አይነት ፍሎ አለ laminar flow እና turbulent flow ለምሳሌ የቧንቧ ኃይታችሁ ከሆነ በጣም ፓወርፉል ሲሆንና ዝቅተኛ የሆነ ፓወር ሲኖረው ዝቅተኛ ፓወር ሲኖረው ስሙዝ የሆነ ፍሎ ነው ያለው ድምጽ ራሱ የለው ከፍተኛ የሆነ ፓወር ሲኖረው ግን የሆነ የሚራጨው ነገር አለ ያ ምን ይባላል turbulent ይባላል turbulent flow በጣም ስሙዝ ከሆነስ laminar flow እንለዋለን ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ነገር ኮንሲደር እንድታረጉ ያስፈልጋል ማለት ነው above some certain velocity the flow is not smooth and become turbulent አይታችኋል turbulent እንግዲህ flow ምን አይነት flow ሊሆን ይችላል ሁለት አይነት flow ሊሆን ይችላል either turbulent or laminar flow ሊሆን ይችላል turbulent flow is the irregular movement of particles in a fluid and result in a loss of energy due to internal friction between neighboring layer of the fluid called viscosity okay ስለዚህ turbulent ተሆነ energy lose ያደርጋል ምክንያቱም ከፍተኛ የሆነ friction አለ between that fluid ማለት ነው እንደነገርኳችሁ ውሃ ለምሳሌ ከፍተኛ የሆነ ፓወር ሲኖር ድምጹን ላሳይቀር ያወጣል በዛ ጊዜ ምን ያደርገ ነው energy lose ያደረገ ነው because internal የሆነ friction ስላለ ማለት ነው okay there is a distribution to the layer of the fluid the speed of the fluid at any point is continuously changing both in magnitude and direction አሁን በዚህ ጊዜ በቱርቡላንት ጊዜ ምን ይሆናል የስፒዱ ይቀያየራል እንደውም ኳይታችሁ ተሆነ የሆነ ቱፍ የሚል ነገር አለ ለምሳሌ የቧንቧ ነው ከፍተኛ የሆነ ፓወር ሲኖረው ቱፍ የሚል ነገር ይመጣል ያቋርጣል ምናምን ነገር ያ ማለት ቬሎሲቲ ወይም ስፒዱ ምን ይሆናል ማለት ነው ኮንቲኒዩስሊ ቼንጅ እያደረገ ነው ማለት ነው so በዚህ way እንድትረዱልኝ እፈልጋለሁ ማለት ነው here factor affecting laminar flowን affect ሊያደርጉ የሚችሉ ነገሮች ምንድናቸው ለምሳሌ density compressibility temperature viscosity of the fluid those are the factors that affect laminar flow ለምሳሌ በጥያቄ form what are the factors that affect laminar flow ተብሎ ሊጠየቅ ይችላል እናንተ ማን ትላላችሁ density compressibility temperature and viscosity ብላችሁ ልትመልሱ ትችላላችሁ ማለት ነው assumptions made in the idea of fluid flow to understand the complex motion of real fluid what are the assumptions የመጀመሪያው the fluid is non-viscous there is no internal friction between adjacent layer non-viscous ከሆነ ምንድነው adjacent layer ላይ friction የለም ብለን እንወስዳለን ሁለተኛ the flow is steady ሆነ ማለት ነው the velocity of the fluid at each point remain constant or the same ሶስተኛ the fluid is incompressible density of the fluid is constant okay incompressible ከሆነ density ምንድነው constant ነው ማለት ነው መጨረሻ ላይ the flow is irrotational that means ምን ማለት ነው the fluid has no angular momentum about any point እንደማለት ነው ስለዚህ እነዚህን assumptions መያዝ ያስፈልጋል ማለት ነው ምን ለማለት ነው እነዚህ ነገሮች
ፍሉዱ አይዲያል ፍሉድ ነው ለማለት እነዛ አሳምፕሽኖች ያስፈልጋሉ ማለት ነው። or simply what are the assumptions for the fluid to be an ideal flow ብንል እነዚህን መዘርዘር ነው። ኦኬ ሌላኛው ደግሞ equation of continuity የሚል ነገር አለን። equation of continuity express conservation of mass for an incompressible fluid flowing in a tube. A size the amount either mass or volume of a fluid flowing through a cross section of a tube in a given time interval must be the same for all cross section ይለናል። ወይም the product of the area and the fluid speed at all point along a tube is constant for incompressible fluid. ያ ማለት ማቴማቲካሊ ስንገልጸው AV which is equal to A1V1 which is equal to A2V2. A ምንድን ነው? ኤሪያ ነው። ኤሪያ ታይምስ ምን? speed of the fluid. okay the product of the area and the fluid አይደል የተባለ the fluid speed ስለዚህ ምንድን ነው? ኮንስታንት ነው ማለት ነው። AV ከA1V1 ጋር ከA2V2 ጋር አሁንም A3V3 ጋር ተመሳሳይ ነው እንደማለት ነው። ይህ ምን ይባላል? equation of continuity እንለዋለን ማለት ነው። we see that if the cross-sectional area is decrease and then the flow rate increase ያደርጋል። flow rate okay ምኑ decrease ቢያደርግ cross-sectional area decrease ቢያደርግ flow rate ምን ይላል? increase ያደርጋል። this is demonstrated when you hold your finger over a part of the outlet of a garden house. ለምሳሌ አሁን ይሄንን የቧንቧን እንትን ወሰዱ። አሁን የቧንቧ ለምሳሌ ጎማ አለ ከቧንቧ ላይ ጠልፈን ውሃ የምንቀዳበት ጎማ ማለት ነው። ያን ለምሳሌ እየፈሰሰ ባለበት ሰዓት መውጫ ቀዳዳዋን በጣታችን እፍን ብናረጋት እና የተወሰነ ክፍል ብንተውለት ምን ፕሬሸሩ ኢንክሪዝ ያደርጋል። ባጭሩ ምኑ ጨመረ ማለት ነው? ፍሎ ሬቱ ጨመረ ማለት ነው። ምክንያቱም ምኑን ቀንሰነዋል? ክሮስ ሴክሽናል ኤሪያውን ቀንሰነዋል ማለት ነው። because you decrease the cross sectional area the water velocity increase ያደርጋል ማለት ነው። the product AV which has the dimension of volume per unit time which is called flow rate ይባላል። the condition AV which is called constant is equivalent to the statement that the volume of the fluid that enter one end of the tube is given time in a given time interval equals to the volume leaving the other end of the tube in the same time interval if no leak are present. ለምሳሌ flow rate ማለት volume over time ማለት ነው። volume over time ማለት ደግሞ area times speed of the fluid ማለት ነው። which is equal to ምን? constant ነው። ስለዚህ ይህ ስለምን ለማውራት ተፈልጎ ነው? ስለ continuity equation ለማውራት ነው ማለት ነው። next Bernoulli's equation ነው ያለ Bernoulli's equation. In the 8th century, the Swiss physicist Daniel Bernoulli derived a relationship between the velocity of the fluid and pressure it exerts. አሁን በርኖሊ ምንድን ነው ያደረገው? ፕሬሸር እና ፍሉድ ስፒድን ወይም ቬሎሲቲን ነው ሪሌት ያደረገው። ፕሬሸር እና ምንን? ቬሎሲቲ። Qualitatively, Bernoulli's principle states that swiftly moving fluids exert less pressure than slowly moving fluid. Bernoulli's principle is extremely important in our day-to-day activity or in our everyday life. It is the primary principle which leads to lift on an airplane wing and allow the plane to fly. አሁን የአውሮፕላን ክንፍ ብትወስዱት ጫፉ ላይ የሆነ የሚንቀሳቀስ ነገር አለው፣ ወደ ላይ የሚነሳ ወደ ታች ዝቅ የሚል እሷን በበርኖሊስ ፕሪንሲፕል ነው የሚሰራው ማለት ነው። ኦኬ is the primary reason a sailboat can sail into the wind. Is the primary reason for a baseball can curve. It is an important reason that a smoke is drawn up chimney. ስለዚህ እነዚህ ምኖች ናቸው? የበርኖሊስ ፕሪንሲፕል አፕሊኬሽኖች ናቸው ማለት ነው። ለምሳሌ አውሮፕላን ክንፍ
ኦኬ የሆነ ጭስ ወደ ላይ ለምን እንደሚወጣ ለምሳሌ በቺመኒ ወይም በጭስ ማውጫው የሆነ ጭስ እንዴት ወደ ላይ ይወጣል እንዴት ድሮው ያደርጋል ድሮውን አፕ ሱሱ በበርኖሊስ ፕሪንሲፕል የሚሰራ ነው ማለት ነው እና እጅግ በጣም ኢምፖርታንት እንደሆነ ነው የሚያመላክተው so Bernoulli's equation is a really consequence of a fundamental principle of physics the conservation of energy it can be derived using the energy principle okay ስለዚህ derived የተደረገው energy principleን በመጠቀም ነው ማለት ነው consider a fluid moving through a pipe ወይም ቢሆን በቧንቧ ነገር የሆነ fluid move ያደረገ ነው ብለን consider እናድርግ the pipe's cross sectional area change and the pipe change elevation at one point of the pipe has a cross sectional area A1 height Y1 and pressure of P1 a velocity of V1 and move a distance of change in x1 in time change in t. At another point, P1 along the pipe, thus quantity are given by A2, Y2, P2, V2 and change in x2. ተመልከቱ እንግዲህ የተሰጡ ጊቭኖችን ኤሪያ አለ ሄይት አለ ፕሬሸር አለ ስፒድ አለ and change in x አለ so conservation of energy gives the following equation called Bernoulli's equation ይባላል Bernoulli's equation P plus 1 over 2 rho v square plus rho gy which is equal to constant ምንድነው conservation of energy በሌላ በኩል ምን ይባላል Bernoulli's equation አይ ስለዚህ ኮንስታንት ሆነ ማለት P1 ይሄን 1 እዚህም 1 1 አድርገን ከኮንስታንት በኋላ 2 ማድረግን ማለት ነው ስለዚህ P1 plus 1 over 2 rho v1 square plus Py1 which is equal to rho gy1 ማለት ነው which is equal to P2 plus 1 over 2 rho v2 square plus rho gy2 this is called Bernoulli's equation ለምሳሌ እዚህ ጋር እዚህ at point 1 ላይ ያለው which is equal to at point 2 ላይ ያለው ምን ማለት ነው ኢነርጂው ማለት ነው ባጭሩ እዚህ ጋር ያለው ኢነርጂ ከዚህ ጋር ካለው ጋር እኩል ነው ማለት ነው ለምሳሌ እንደምታዩት ይሄ ፓይፕ አለ እዚህ አካባቢ ያለው ክሮስ ሴክሽን ጠባብ ነው እዚህ ላይ እንደምታዩት ሰፊ የሆነ ክሮስ ሴክሽን አለ ሄይቱ ደግሞ እዚህ ላይ ሁለተኛው ላይ ፖይንት 2 ላይ ሄይቱ ከፍተኛ ነው እዚህ ላይ ደግሞ ሄይቱ ዝቅተኛ ነው በት ኢነርጂው ተመሳሳይ ነው ባጭሩ እዚህ ጋር ያለው which is equal to ከዚህ ጋር ወይም ባጭሩ ምን ማለት ነው ፕሬሸሩ ማለት ነው ፕሬሸሩ እኩል ነው ማለት ነው ባጭሩ ኦኬ ፕሬሸሩ አሁን ለምሳሌ ፕሬሸር እንዴት ሊሆን ይችላል ይሄ ካላችሁ ይሄ ፕሬሸር ነው እንዴ ካላችሁ እዚህ ላይ P1 ይላል P1 plus 1 over 2 rho V1 square ይሄም ፕሬሸር ነው rho Gy1 ይሄ ራሱ ፕሬሸር ነው ስለዚህ እዚህ ቦታ ላይ ያለ ፕሬሸር ሳሜሽን እዚህ ጋር ካለው ጋር ተመሳሳይ ነው ወይም ኢነርጂውን መውሰድ እንችላለን ማለት ነው ለምሳሌ a water circulates throughout a house in a hot water heating system if the water is pumped at a speed of 0.5 meters per second through 4 cm diameter pipe in a basement under a pressure of 3.03 times 10 to the 5 Pascal what will be the velocity pressure in 2.6 cm diameter pipe on the second floor 5 meter above ተመልከቱ እንግዲህ የተለያዩ ዴታዎች ተሰጥተውናል የመጀመሪያ ጊቨናችን ምንድነው V1 0.5 ነው V2 ግን አይታወቅም የሚፈለግ ነው H1 0 ሜትር ነው ቤዝመንት ስለተባለ H2 ደግሞ 5 ሜትር ነው ዲያሜትራችንም ተሰጥቶናል 0.04 ሜትር ምክንያቱም 4 ሴንቲሜትር ስለተሰጠ እንዲሁም ዲያሜትር 2 ደግሞ 0.026 ሜትር ለምን 2.6 ሴንቲሜትር ተብሎ ስለተሰጠ ስለዚህ ኤሪያ 1 ማለት ፓይ r1 ስኩዌር ለምን ሰርኩላር ስለሆነ የተሰጠን ፓይፕ so pi into d1 over 2 the whole square ማድረግ እንችላለን instead of r1 d1 over 2 ማድረግ ስለምንችል ስለዚህ መተካካት ነው 0.0004 pi a2 which is equal to pi r square 2 which is pi into d2 over 2 the whole square which is about 1.39 times 10 raised minus 4 pi ስለዚህ እዚህ ጋር P1 which is equal to ምን እናደርጋለን 3.03 times 10 raised 5 Pascal
and P2 is unknown ስለዚህ እነዚህ ጊቭኖቻችንም የምንጠይቃቸው ናቸው ለምሳሌ V2 ይፈልጋል pressure 2 ይፈልጋል ሌሎች ጊቭኖች ናቸው እነዚህን ተጠቅመን ምን እንላለን እንሰራለን ማለት ነው unknownዎቻችን እንደምታውቁ ሁለት ናቸው V2 እና P2 ስለዚህ ወደ ሶሉሽን ፓርት ስንሄድ V2 which is equal to A1 V1 over A2 ኦኬ ያ ማለት ይሄ ከምን የመጣ ነው continuity equation ማለት A2 V2 which is equal to A1 V1 ነበር ስለዚህ V2 ብቻውን ለማስቀረት በዚህ ኢኩዌሽን ሪአሬንጅ አድርገን ይሄን እናመጣለን ከዛ መተካት ነው ኤሪያ 1 ይታወቃል V1 ይታወቃል A2 ይታወቃል ዜን V2 ስንት መጣ 11.83 ሜትር ፐር ሰከንድ ሰው ምን እናደርጋለን እዚህ ላይ በርኖልስ ኢኩዌሽን አፕላይ እናደርጋለን P1 plus 1 over 2 rho V1 square plus rho GH1 or Y1 ማለት ነው which is equal to P2 plus 1 over 2 rho V2 square plus rho GY2 or H2 I mean ብለን እንሰራለን ማለት ነው ከዛ የተሰጡን ተካለን ምን ፈልገውንም ሪኳየርዳችን እናገኛለን ማለት ነው ስለዚህ P2 ነው የሚፈልገው ሪአሬንጅ እናደርገዋለን P2 ካዚች ማለት ነው ሌሎችን ወደዚህ እንመልሳቸዋለን P2 ማለት P1 plus 1 over 2 rho V1 square plus rho GH1 minus 1 over 2 rho V2 square minus rho GH2 እናደርጋለን ከዛ በኋላ ሪአሬንጅ ካደረግን በኋላ ያሉትን ዴታዎች እናስገባለን ማለት ነው ከዛ ስንት ይመጣልና 1.84 times 1050 ፓስካል ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ ፕሬሸርቱም ተገኘ ስፒሪቱም ተገኘ ማለት ነው at position 2 ላይ ያለው ፕሬሸር ይሄ ነው ስፒዱ ደግሞ ይሄ ነው ማለት ነው ሶ እንግዲህ ይሄን ይመስላል ማለት ነው አጠቃላይ የዛሬው ክላስ ቻፕተራችን ሪቫይዝ እናደርግና እንጨርሳለን ቻፕተር ሰመሪ አለን we can describe elastic property of a substance using a concept of stress and strain stress እና strain በመጠቀም የelastic property of substance describe ማድረግ እንደምንችል አይተናል stress is a quantity proportional to the force producing a deformation strain is a measure of the degree of deformation ማለት ነው strain is proportional to stress and constant proportionality is the elastic module elastic module እንግዲህ ምን ሊሆን ይችላል elastic module ወደ 3 የሚደርሱ elastic moduleዎችን አለ ለምሳሌ young module የሚል ነገር አይተናል bulk module የሚልና shear module የሚል አይተናል ስለዚህ elastic module ባጭሩ stress over strain Three common types of deformation are represented by 1. The resistance of the solid to elongate under load characterized by Young's modulus or Y. Second, the resistance of the solid to the motion of internal plane sliding past each other characterized by shear modulus which is S. And the third one is the resistance of the solid or fluid to a volume change characterized by bulk modulus ስለዚህ ምን አይተናል ማለት ነው Young's modulus shear modulus እና bulk's modulus የሚሉ ነገሮችን አይተን ነበር the pressure P in the fluid is the force per unit area exerted by a fluid on the surface which is pressure which is equal to force over area እንደሆነ አይተናል ሌላው ደግሞ in the SI system pressure has a unit of newton per square meter simply ማለት ከፓስካል ጋር እኩል ነው and the pressure is the fluid at rest varies with the depth h in the fluid according to the expression which is P which is equal to P naught plus rho GH ብለን ኤክስፕረስ የምናደርግበት ነገር እንደነበረ አይተናል ማለት ነው where P naught is the pressure at height which is equal to 0 and rho is the density of the fluid ማለት ነው Pascal's law አለን Pascal's law ምን ማለት ነው Pascal's law states that when pressure is applied to an enclosed fluid the pressure is transmitted and diminished to every point in a fluid and to every point on the wall of the container ያ ማለት ሊኩዊድ ላይ በኮንቴነር ውስጥ አለ ሊኩዊድ ላይ በሆነ ሳይድ ውስጥ የሆነ ፕሬሸር አፕላይ ብናረግ ያ ፕሬሸር ምንም ነገር ሳይቀንስ undiminished ሆኖ ማለት ነው በሁሉም ኢኳሊ ምን ይሆናል distributed or transmitted ይሆናል ነው የሚለው ይሄ ፕሬሸር ማን ነው ፓስካልስ ሎው ይባላል በተለያዩ አፕሊኬሽን ኤሪያዎች አሉ ከዛ መካከል ሃይድሮሊክ ፕሬስ
እጅግ በጣም ኢምፖርታንት የሚባል የፓስካልስ ፕሪንሲፕል አፕላይ የሚያደርግ ነገር እንደሆነም አይተናል ማለት ነው። When an object is partially or fully submerged to a fluid or in a fluid, the fluid exerts on the object an upward force which is called buoyant force. የሆነ ኦብጀክት እንግዲህ ሙሉ በሙሉ ወይም በግማሽ የሆነ ፍሉድ ላይ ሲገባ ያ ፍሉድ የሆነ ፎርስ ወደ ላይ ምን ያደርጋል? አፕላይ ያደርጋል የሆነ ፎርስ። ያ ፎርስ ምን ይባላል? buoyant force ይባላል። According to Archimedes principle, the magnitude of the buoyant force equals to the weight of the fluid displaced by the object ይለናል። ይሄ የአርኪሜድስ ፕሪንሲፕል ነው። ያ ማለት buoyant force which is equals to density of the fluid times gravity times volume of the fluid እንደሆነ ያየንበት ሁኔታ ነው ያለው። And you can understand the various aspects of fluid dynamics by assuming that the fluid is non-viscous and incompressible and that the fluid's motion is a steady flow with no rotation. ስለዚህ non-viscous ምንድነው? incompressible ምንድነው? steady ምንድነው? የሚለውን ነገርም አይተናል በተጨማሪ። ሌላው ደግሞ two important concepts regarding ideal fluid flows through a pipe of non-uniform size are as follows. Okay? ምንድነው? The flow rate or volume flux through the pipe is constant. This is equivalent to stating that the product of the cross-sectional area and the speed v at any time is constant እንደማለት ነው። This result is the expression the expressed in the equation continuity for the fluid or continuity equation እንለዋለን A1 V1 that is area 1 times velocity 1 which is equal to area 2 V2 which is equal to constant ብለን የሄድንበት ሁኔታ እንደነበረም አይተናል ማለት ነው። And the sum of pressure, kinetic energy and kinetic energy per unit volume, the gravitational potential energy per unit volume has the same value at all points along the streamline. This result summarized by Bernoulli's equation. እንግዲህ Bernoulli's equation እዚህ ላይ pressure አለን፣ እዚህ ላይ ምን አለን? kinetic energy አለን፣ እዚህ ጋር ምን አለን? gravitational potential energy አለን። ስለዚህ ባጭሩ ኢነርጂ ብለን ኤክስፕረስ ያደረግናቸው አንደኛው ፖይንት ላይ ያለው ኢነርጂ ሁለተኛው ፖይንት ላይ ካለው ኢነርጂ ጋር እኩል ነው ብለናል። ስለዚህ ኢነርጂዎች ግን የምን ስብስብ ናቸው? እዚህ ላይ ፕሬሸር አለ፣ እዚህ ላይ kinetic energy አለ፣ እዚህ ላይ ፖቴንሻል ኤነርጂ አለ። እዚህ ሌላ ፖዚሽን ላይ ያለው ጋርም ምንድነው? ኮንስታንት ነው፣ the same ነው ብለናል። ይህ ምን ይባላል? በርኖሊስ ኢኩዌሽን ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ እንዳጠቃላይ እንግዲህ ይሄ ቻፕተር ወይም ቻፕተር 3 ፍሉድ ሜካኒክስ ይሄን ይመስል ነበር። ሐሳብ አስተያየት ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ታስቀምጡልኝ ይደርሰኛል። እስካሁን ድረስ አብራችሁ ስለነበራችሁ እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ አሁንም ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ። እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ጠቃሚ የሚባሉ ቪዲዮዎች እንዳያልፏችሁ ደግሞ የደወል ምልክቷን መጫናችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። በሌላ ቪዲዮ እስከምንገናኝ ድረስ ቸሩን ሁሉ ተመኘው። መልካም ጊዜ። ባይ ባይ።